Sí. Desde algún lugar. De algún otro mundo también. Trepando desde aquel muro. De los recuerdos del futuro. Después de un invierno largo, de ojos cerrados, alargados, después de dormidas las promesas, de ojos cerrados cuando besas, y si a la vuelta de cualquier esquina te lo cruzas y ni miras. Cuidado por si dudas del milagro de tu lluvia. Qué difícil recordarte y en tus brazos a contemplarme. Pero aunque sea por un instante, te necesito rescatar. Con el espejo aquí delante de mi breve eternidad, volvamos a jugar como antes de echar a andar. Contemos del revés lo que juramos aquella vez. Soñando como un chaval, no necesito nada más. Y si suena donde estás, te lo diré, ya nunca te alejarás. Porque yo Recuerdos del futuro, gracias. Como quien por vez primera despliega un mapa, como el título del libro que no recuerdas, pero has leído, como la calle que has andado y aún conoces, así vives en mí, como la sombra que va y viene al antojo de eres tú. Recuerda que todo empezó aquí, justo aquí, en medio de una noche, siempre en medio. Recuerda los veranos de pantalón corto y flequillo, la colección de grillos, la bella insolencia de la nieve hasta las rodillas. Recuerda los disparos de la lluvia, tu pie en el charco y todas las palabras que pusimos a secar tras la verbena de aquel verano en el que nos hicimos mayores. Recuerda el reflejo de oro en tus mejillas, el sonido del silencio y todas las preguntas que a la luna confiaste. Recuerda también el teléfono en llamas, las calles, las promesas y todos los besos de agua salada. ¿Qué prefiero? Entre que está mal y que está bien,
elijo abrazarme al misterio de perderme siempre en otro tren. No me es necesario equipaje, al lugar donde yo voy siempre es ayer. Y si el mañana me reclama algún peaje, le respondo con un guiño de Chanel. Mis vecinos dicen que ya no me aguantan y el del quinto me aporrea la pared. Si supiera que yo duermo con dos mantas, caray, qué friolera es tu mujer. Y así pasan los días y las noches, la luna de neón se viste ya y se cuela en las traseras de los coches o en la ardiente oscuridad de algún portal. Vamos, no hay tiempo que perder, que tus sueños te esperan en el andén. Y no olvides que escribo para ti, que me muero por vivir. Señorita Serrata, gracias.